مشاهدينا متابعي ايجك، اهلا وسهلا فيكم. معكم سامر من شركة ايجك. شركة ايجك للخدمات الجامعية، الشركة الرائدة بالعالم بالدول العربية بخدمة طلابنا العرب ومساعدتهم لحتى يسجلوا بأهم جامعات العالم بأهم الاختصاصات ويحققوا طموحاتهم المستقبلية بخدمة واستشارة نخبة من الاستشاريين المتخصصين بمكاتبنا المنتشرة بالدول العربية. شركة ايجك عندها أكثر من 15 مكتب منتشرين بالدول العربية. حيكون قدامنا العناوين، أرقام الاتصال وكيفية التواصل مع شركة ايجك ووكلائها بكل الدول العربية لحتى نسهل عليكم عملية الاستشارات ورسم خطة المستقبل الأكاديمي وطريقنا للوصول إلى أهم جامعات العالم. نحن بلقائنا عم نعرض كل أسبوع أهم الجامعات ونعمل معهم تواصل لحتى نعرض لكم البرامج المتاحة وأسهل الطرق لحتى نسجل ونلتحق بهذه الجامعات. اليوم شركة ايجك بفكرة رائدة ومتقدمة. شركة ايجك اليوم سباقة بأن تنظم المعرض الأول الافتراضي للجامعات الأسترالية. اليوم خصصنا لكم وقت طويل أكثر من 4 ساعات، حيكون معنا نخبة من ممثلي أهم جامعات أستراليا. اليوم فرصتنا كبيرة أنه نلتقي ونتعرف على مندوبين الجامعات الأسترالية، نحكي معهم بشكل مباشر، نتعرف على البرامج اللي بيقدموها، على الأقساط وعلى أهم الفرص المتاحة لطلابنا. اليوم كمان حيكون معنا لقاءات مع الشباب اللي تعبوا وجهدوا واستثمروا لحتى يحطوا بين ايدينا هيدي الامكانيات المستوى العالي، لحتى كمان نحن يكون في لنا يسر باستعمال هيدي التقنية. اليوم هدول الشباب كمان حيشرحوا لنا أكتر كيف شركة ايجك قدرت تحقق هيدا الحلم وأنها تجمع نخبة جامعات أستراليا بنفس الوقت بنفس المكان وتحطهم بين إيدين طلابنا. هذا المعرض متاح للجميع مجانا، التسجيل فيه سهل جدا من خلال الانترنت، سواء على الكمبيوتر على اللابتوب أو حتى من خلال التليفونات الذكية. اليوم طلابنا وأهلهم بيقدروا بيسر أنه يدخلوا يسجلوا بالمعرض ويفوتوا يقابلوا مندوبين الجامعات واحد واحد، كلهم على حدة، يحكوا معهم بشكل مباشر عن طريق تقنية الفيديو كول. يعني أنا بشوفه وبيشوفني وبقدم أسئلتي بشكل مباشر وبسمع الإجابات يلي أنا عم بروم عليها. حنستقبل معنا بالبداية لحتى نطلع مشاهدينا عن آلية التسجيل وتفاصيلها والخطوات السهلة يلي قدمتها شركة ايجك للطلاب لحتى يدخلوا على المعرض ويستفيدوا من تقديماته. حيكون معنا مسؤول القسم التقني بشركة ايجك الأستاذ ضياء. الأستاذ ضياء هو يلي هو وفريقه حطوا هيدي التقنيات المتقدمة والمتطورة بتصرفنا لحتى نحن نقدر كمان نقدمها للطلاب العرب مجانا. اليوم حنستفيد من الفرصة نتعرف عليه، نتعرف بالدرجة الأولى كيفية الدخول للمعرض، ونحن وياكم خطوة خطوة حنفوت نسجل، نفوت على المعرض ونقابل المندوبين. خليكن معنا.
رجعنا معكم مشاهدينا لحتى نفوت أكثر بجو هالمعرض المميز يلي شركة آيجك اليوم أطلقته على المستوى الافتراضي للجامعات الأسترالية. هيدي الفرصة يلي شركة آيجك عم تحط بين إيدينا لحتى طلابنا بشكل مباشر وبدون وسيط يتواصلوا مع مندوبين الجامعات، يسألوا كل الأسئلة التفصيلية وكأنه هن متواجدين بشكل مباشر بقلب الجامعة على الأراضي الأسترالية، بياخدوا فكرة كاملة وشاملة عن كل البرامج، عن كل التفصيلات، عن كل الأسئلة يلي لها علاقة بالطريقة، الأسلوب والبرنامج وتفاصيله مباشرة من مندوب الجامعة. وهذا الشيء عم تقدمه شركة آيجك بشكل انه يكون بمتناول الطلاب ببيوتهم بمكاتبهم او حتى هن حاملين تليفوناتهم باي مكان بالعالم. الطريقة الاريح، الطريقة الانسب، ومرة تانية هي مجانية بشكل كامل. اشتراككم بالمعرض مجاني. شرفونا على المعرض لخدمتكم ولحتى يساعدكم بكل التفاصيل والخطوات الإجرائية. هلأ حننقل لحتى كمان يكون معنا أحد صقور شركة آيجك يلي هو الأستاذ ضياء. أستاذ ضياء هو المسؤول عن قسم البرمجة والاي تي والانفورميشن بشركة الآيجك. الأستاذ ضياء هو المسؤول الفني يلي حامل عبء نقل هيدا البرنامج وهيدا المعرض على المستوى الافتراضي لحتى يكون اليوم على لابتوباتنا وعلى تليفوناتنا بمتناولنا وبأسهل طريقة. بدنا نحيي الأستاذ ضياء ونقول له أستاذ ضياء يسعد أوقاتك. يعطيك العافية أستاذ ضياء، تحياتنا لك وللمجهود الجبار اللي عم تقوم فيه. الله يسعدك. نحن اليوم بنعرف الشباب كلياتهم نعرف انه انتم اخذتوا تحدي كتير كبير بشركة آيجك، تحدي على المستوى التقني بالبداية، لأنه يمكن هو المرحلة الأصعب بأنه هيدي الفكرة اللي خلقت ونحطت على الورق ونحكى فيها أننا ننقلها لمرحلة التنفيذ. مرحلة التنفيذ حتكون بمعرض افتراضي، حتكون كلياتها تقنية، وحضرتك كمسؤول ومنسق قطاع الاي تي بشركة الآيجك العبء الأكبر بهذا المجال هو على كتافك وعلى كتاف الفريق يلي معك وعم يساعدك. لو سمحت تحطنا شوي بجو التحضيرات التقنية، كيفية التواصل مع هيدي الجامعات، لأنه بدنا نقول على هيك بالمرحلة الثانية نشرح لطلابنا آلية التسجيل في هيدا المعرض من بعد كل هالتحضيرات الجبارة اللي قمتوا فيها. فالمرحلة البسيطة اليسيرة يلي مطلوب من الطالب هي فقط آلية التسجيل. حأنقل أنا وياك لألا بعد ما تشرح لنا حضرتك عن التحضيرات اللي قمتوا فيها لإطلاق هذا المعرض. التحضيرات كانت إنه بدنا نحاول نحسس الطلاب إنهم يكونوا بمعرض فعلي، بحيث لما كان الطالب يروح على المعرض ويتنقل بين البوثات ويتكلم مع مندوب الجامعات. هاي كانت الفكرة الأساسية من المعرض. هلا بظل يعني الفيروس كورونا والحصر اللي صار علينا كلياتنا، بطل فينا نعمل هذا المعرض فيزيكلي على أرض الواقع، فاضطرينا ان نعمل فيرتشوال فير وندعو عليه الجامعات. فعملنا بوث خاص في كل جامعه، بحيث انه الطالب يفوت على الموقع ويسجل ويتنقل بين جامعه والثانيه ويحكي عن طريق ابلكيشن زوم مع كل مندوب للجامعه. فاذا الطالب بيقدر يزور كل جامعه لوحدها بالمعرض، بالضبط، يحكي مع كل مندوب لكل جامعة بشكل انفرادي. يعني بيطرح عليه الأسئلة اللي بده إياها. وفي كمان شباب من آيجك موجودين مع كل مندوب للجامعة، عشان إذا في عند أي طالب مشكلة في الإنجليزي شباب بآيجك بترجموا له الأسئلة والأجوبة. يعني أنتم كمان وفرتوا فريق من المترجمين ليكون بتصرف الطلاب
يعني فينا نقول لطلابنا العرب يلي مش كتير قبضايات وشطار باللغة الإنجليزية إنه ما يحملوا هم. فريق بالضبط. المترجمين المتخصصين بآيجك حيكون معهم بكل مرحلة وبكل محطة بكل جامعة. كل محطة بكل مرحلة بكل جامعة. هلا في كمان بوث خاص في آيجيك للطلاب اللي بدهم يستفسروا عن الأوراق المطلوبة، كيف الطالب بده يحصل الفيزا، كيف بده يحصل القبول، شو الدرجات الدرجات الإنجليزي. رائع الكلام. في بوث خاص في بوث خاص لآيجيك بإمكانه الطالب يفوت عليه ويستفسر من كل المندوبين تبعون آيجيك حسب البلد اللي هو فيها. إذن في كمان محطة للإنفورميشن، للمعلومات. الطالب اللي عنده معلومات عامة حابب يسأل عنها، فآيجيك خصصت له كمان محطة خاصة للمعلومات العامة، أو حتى المعلومات اللي مرتبطة بآلية التقديم والمستندات المطلوبة والحصول على الفيزا. رائع. لو سمحت بدي انقل على ذاك لكن هلا للخطوه يلي مرتبطه بالطالب. الطالب يلي حب الفكره، عنده الرغبه بانه يقدم على جامعات استراليا ونيوزيلندا، هيدا الطالب بده يفوت على الرابط لحتى يسجل ويشارك بالمعرض. لو سمحت استاذ ضياء، خلينا نعرف طلابنا عن هيدي الآلية للتسجيل ودخول المعرض. هلا الآلية كثير بسيطة، بس احنا بدنا يفوت الطالب يسجل، يعطينا المعلومات الأساسية تبعته من اسمه ورقم تليفونه وإيميله. هاي المعلومات هي معلومات عشان يمكننا احنا نتواصل معه مستقبلا ونشوف ونساعده بتحصيل القبولات من الجامعات الأسترالية. فبيكبس على البتون تبع ريجستر ناو وبيطلع له الفورم تبع الريجستريشن. نحن حنمشي نحن وياك الإجراءات التسجيل خطوة خطوة مع بعضنا. هلا بختار اليوزر نيم، طلابنا الآلية بختار اسم المستخدم او اليوزر نيم. طبعا فيه هو يعمل سويتش لللانجويج حسب اللغه اللي هو برتاح لها. عظيم. اذا ممكن يستخدم اللغه العربيه، ممكن يستخدم اللغه الانجليزيه. العربيه وممكن يستخدم اللغه الانجليزيه. شو حلو. اختار اسم، حنسجل الاسم بالايميل، وحنحط الايميل، ايميل الطالب يلي راغب انه يسجل بمعرض الجامعات. فاذا الطالب بيحط اسمه، اسم العائله، وايميله. نحن حاليا عم نعبي خانه الايميل يلي هي خانه الزاميه للتواصل مع الطالب. هون بنحط البلد اللي هو جاي منها الطالب، عشان هذا المعرض هو بيشمل أكثر من دولة، مش بس للبنان، بيشمل مصر، بيشمل العراق، بيشمل الجزائر، الأردن، مصر. فإذا كل طالب بيسجل بخانة البلد الدولة يلي هو منها. نحن اليوم عم نقدم طلب ريجستريشن لطالب من لبنان حاليا حتى نفرجيكم الآلية. هلا من الموبايل نمبر لازم يحدد مفتاح البلد، بالضغط على العلم تبع البلد وبحدد المفتاح تبع البلد. تمام. اذا الكود بيتحدد بانه نحط علم البلد. علم البلد بتضغط عليها بيطلعوا لك اسماء البلدان، وبتقدر انك تكتب اول كم من حرف من اسم البلد بيطلع لك البلد تبعك. هون بنختار الليفل او اللي هو الشيء اللي حاب او مهتم فيه الطالب انه يدرسه. يعني واحد مخلص بكالوريوس وبده يكمل ماستر، فبختار ماستر. اذا هون بنختار المستوى المطلوب. صرنا حاطين الاسم، اسم العائله، الايميل،
وضرورة تحديد البلد يلي أنا كطالب عم أقدم منها، أنا شو الجنسية اللي بحملها، وكمان بدي حط رقم موبايلي الخاص لتسهيل عملية التواصل معكم بالمستقبل من فريق ايجك. فمنحط الكود يلي هو علم البلد ورقم الموبايل الخاص. من بعدها منحدد المستوى المطلوب للدراسة، باتشلر أو ماستر أو مرحلة الدكتوراه، وبالنهاية منحط الباسورد الخاص فينا للدخول للمعرض، وبعدين بنعمل سبميت. فإذا سبميت بنقدم الابليكيشن، وبهالشكل بنكون هيك انت اتممت عمليه التسجيل وصار فيك انك انت تتنقل في الموقع براحتك. عظيم. هيك بهالشكل انا انهيت عمليه التسجيل وخلص دخلت الى المعرض. بالضبط. اذا خطوات سهله جدا، بسيطه جدا، وواضحه جدا. وطبعا نحن كفريق ايجك شبابنا ومكاتبنا بتصرفكم لكل هيدي التفاصيل. هلا اذا سمحت لو تكبس على الرابط تبع استراليا اند نيوزيلندا يونيفرسيتيز. حندخل على رابط استراليا ونيوزيلندا يلي موجود على موقع شركة ايجك. دخلنا الى الصفحة الخاصة بجامعات استراليا ونيوزيلندا. لو تنزل لتحت شوي راح تلاقي الجامعات المشاركة حاليا في المعرض، فيك تضغط على اي شعار للجامعة فمباشرة راح تنتقل للبوث الخاص فيها. شو حلو. فإذا على صفحة ايجك الواضحة قدامنا حيكون قدامنا أسماء ولوجوات وشعارات الجامعات الأسترالية المشاركة في المعرض، وبمجرد أنه نضغط على اسم أي جامعة وشعارها حندخل بشكل مباشر على المحطة والبوث الخاصة بهيدي الجامعة لحتى نحكي ونتواصل بشكل مباشر مع ممثل الجامعة. خلينا نجرب مع بعض نفوت على جامعة سيدني يونيفرسيتي. جامعة سيدني هنا بتشوف المعلومات اللي خاصة بجامعة سيدني. إذا بدك تنزل البروفايل الخاص بالجامعة أو أي ماتيريال خاصة بالجامعة، أو مباشرة بتقدر تكبس على ستارت توك ناو عشان تتحدث مع المندوب الجامعة. أستاذ ضياء، يعني إحنا هلأ أنا كطالب أنا بقدر مباشرة من هيدا البوث من هيدي المحطة أني أخذ ونزل أعمل داونلود عندي على اللابتوب تبعي جميع المعلومات المرتبطة بالجامعة اللي أنا بحاجة لها، ما هيك؟ المعلومات الأساسية. حلو. إذا أنتم كشركة ايجك حتى حطيتوا بمتناول الطلاب المعلومات الأساسية عن كل جامعة بالبوث والمحطة المرتبطة بالجامعة. والطالب يلي حابب يعمل تواصل مباشر وكونفرسيشن وحديث مع ممثل الجامعة مطلوب منه انه بس يضغط على الرابط اللي موجود امامك اللي هو ستارت توك ناو. ستارت توك ناو. خلينا نجرب بس لو سمحت. اذا لمحادثة مباشرة مع مندوب الجامعة نفقس على ستارت توك ناو. Open Zoom meeting. Open Zoom meeting. حلو. لا الخطوات واضحة بسيطة. حلو كتير. حاليا مندوب هون مندوب الجامعة هون الأستاذ محمد الخطيب مدير فرع الأردن بيجاوبوا على أسئلة الطلاب. فإذا نحن عم نشوف هلا مباشرة قدامنا هذا الحديث عم يصير لايف معك أستاذ ضياء؟ هذا الحكي لايف وفيك أنت تنضم إلهم وتسأل وتستفسر عن اللي بدك إياه. يا سلام. فإذا اللي عم نشوفه قدامنا هو حديث مباشر بين مندوب شركة سيدني، ممثل جامعة سيدني في أستراليا، ممثل جامعة سيدني في أستراليا بشكل مباشر عم يجاوب الطلاب وأهاليهم عن الأسئلة المرتبطة بالتخصص المطلوب
وجميع التفاصيل يلي لها علاقة بالتقديم على الجامعة. وهون قدامنا عم نشوف الأستاذ محمد الخطيب يلي هو مدير مكتب الآيجيك في الأردن، كمان عم ينقل لمندوب جامعة سيدني أسئلة الطلاب الأردنيين يلي متواجدين عنده بالمكتب أو يلي متواصلين معه لحتى يحصلوا على تفاصيل. بنرجع بنذكر إن اللي عم نشوفه هو عم يحصل مباشرة الآن، وأي طالب يرغب بالانضمام لهذه المحادثة الهواء مفتوح له، وكمان ممكن انه ينطر لحتى ياخذ هو دوره بالحديث المباشر مع مندوب الجامعة. صحيح استاذ ضياء؟ 100%. هلا ضايل شغله اخيره في البوث اللي خاص في آيجيك. اذا انت رجعت على الصفحه تبعت الموقع، نرجع لورا على موقع الآيجيك، حنرجع سوا. حنغادر الان جامعة سيدني لحتى نرجع على الموقع الأساسي لشركة آيجيك. طبعا مثل ما شايفين طلابنا سهولة التنقل من مكان لمكان ومن محطة لمحطة. ننزل بهاي الصفحة رح تلاقي على اليمين بوث آيجيك. على اليمين في بوث آيجيك. ننزل شوي بس لو سمحت. ننزل شوي تحت. ايوه هون آيجيك. واذا كمان نزلت اكثر لتحت، ننزل كمان شوي لحد راح نشوف الجامعات الثانيه فينا كمان انه نفتح عليها ونروح دايركت على البوث الخاص فيها. خلينا لو سمحت لك كمان نجرب نحن وياك جامعة وولونغونغ باستراليا. خلينا نجرب جامعة وولونغونغ باستراليا ونفوت نعمل نشوف المحادثة. اذا هيدا البوث المحطة الخاصة بجامعة وولونغونغ، وكمان مثل ما قال الاستاذ ضياء شركة آيجيك وفرت كل المعلومات المرتبطة بجامعة وولونغونغ مثل بقية الجامعات الأسترالية، وكل جامعة معلوماتها متوفرة على البوث والمحطة الخاصة فيها. حنفوت نحن وياكم كمان بفقسة زر واحدة لحتى نشوف الكونفرسيشن والمحادثة المباشرة مع مندوب الجامعة. هيدا قدامنا بفقسة زر، بكبسة زر مندوب جامعة وولونغونغ بأستراليا وحديثه المباشر مع الطلاب. نحن هذا الحديث فينا ننضم له وفينا نسمعه بشكل مباشر، ونقدر ننطر دورنا لحتى يكون لنا حديث خاص مع مندوب شركة جامعة وولونغونغ إذا حبينا أنه يكون أسئلتنا خاصة ومباشرة. Which university? Yeah, it is a governmental university. Iraq. Okay, in Iraq. Excellent. It And is what was governmental. Yeah. عم نسمع مع Yeah, what was your GPA? بين مندوب الجامعة It's under 60. Yeah. أسألته مباشرة على الهواء. Maybe 55 or 56. From 100? Yeah. Okay. Let me just double check. And my work is in the field of law. I am A lawyer. judicial assistant. No, I am Judicial employer. assistant. Yeah, employee in a court of Diyala. In the court. Sorry, my level English is beginner level. No, it's good. No problem. Thank you. So, Master of Business, yeah? If I can't take the chance in law, I can study business and مباشر. administration. Yeah, so we don't offer Master of Law. That's, I think Ryan said that. But you can do Master of Business Administration. Yes. واضح انه الصوت كمان Yeah. واضح What بجودة about عالية. the الصورة cost? جودتها عالية. ما study شاء الله شغلكم very professional. الله يعطيكم العافية. أنا كمان بدي استغل هالمناسبة أتشكر المخرج الأستاذ وسام بدرة يلي عم كمان يساعدنا ننقل هيدي الصورة بشكل مباشر لطلابنا ومتابعينا بكل الدول العربية، والفريق الفني
تبع شركة ايجك المتخصص وعلى رأسه الأستاذ ضياء، الله يسعدك. لأنه عم يقدروا يحطوا بإيدينا هالجودة العالية من الخدمة المتميزة يلي هن كمان كشركة ايجك سباقين بهذا المجال. It's about 11,000. الله Well, يعطيكم العافية. 11,000 per trimester. So it's about أستاذ 30. ضياء، أنا كطالب إذا بدي أتنقل من بوث لجامعة إلى محطة لجامعة تانية، يكفي فقط أني أطلع على الصفحة الرئيسية لشركة آيجك وأفقس فأسة صغيرة على اللينك تبع الجامعة والصورة تبع الجامعة، صحيح؟ بهالبساطة. بالضبط. احنا المرحله اللي ضايله علينا بس نروح على البوث تبع ايجك ونختار البلد اللي منا نتواصل معاها. بقيه الجامعات راح يكونوا بنفس الآلية. هيدا الشغل very professional. قديش كان صعب على المستوى التقني، قديش أخذ معك تحضير، قديش أنتم كفريق يعني استثمرتوا من وقتكم وجهدكم لحتى قدرتوا نقلتوا لنا هيدي الصورة الرائعة وسهلتوا العملية هالقد. يعني الحمد لله احنا اشتغلنا عليه قرابة الشهرين، صار لنا بنحضر للمعرض وجهزنا كل هاي الاشياء وهاي الماتيريال اللي اخذناها من الجامعات ووفرناها للطلاب في الموقع. فاذا اللي عم نشوفه قدامنا هو بكورة جهد على مدة شهرين من كامل الفريق التقني بشركة ايجك. مرة تانية الله يعطيكم العافية، الشغل فيري بروفيشنال، واضح جدا وسهل جدا آلية التسجيل للطلاب. وبدي ارجع اذكر باللي قاله الاستاذ ضياء انه كمان شركة ايجك امنت للطلاب الذين لا يجيدون اللغة الانجليزية، امنت لطلابنا بكل محطة لكل جامعة مترجم لحتى يساعدهم بالأسئلة والأجوبة على مستوى ترجمة كل المحادثة مع مندوبين الجامعات بكل الجامعات. فإذا المترجم اللي وضعتهم شركة ايجك بتصرفكم هن موجودين بكل المحطات مع كل الجامعات، ما تحملوا هم قضية اللغة. شركة ايجك حلت هيدي الإشكالية وهي معكم خطوة بخطوة. أستاذ ضياء بدي أتشكرك على وقتك، على المجهود الجبار اللي عم تعملوه، ونحن إن شاء الله حنرجع لك بلقاء تاني أثناء النهار. بعرفك مشغول جدا بمتابعة الأمور التقنية. الله يعطيكم العافية. الله يعافيك يا رب. تسلم. حنرجع لك. شكرا جزيلا لك. أهلا حسام.
طيب شفنا سوا آلية التسجيل قديش سهل انه ندخل على المعرض ونسجل ونفوت على البوث يلي هي المحطة الخاصة بكل جامعة. فنحن كمان هلا مع بعضنا حنفوت نزور المحطة تبعت جامعة كامبيرا. خليكم معنا، حنفوت سوا نعمل تسجيل ونشوف جامعة كامبيرا، المندوب تبع الجامعة مين عم يقابل، شو الحديث اللي عم يدور، وكمان نحن حنعمل معهم مقابلة خاصة. خلينا نفوت سوا. اوكي، نحن هلا على الموقع تبع ايجك جلوبال. حنفوت سوا على موقع الجامعة، حنبرم على جامعة كامبيرا. بفقسة زر فتنا على موقع الجامعة، وهيدي المحطة البوث تبع الجامعة فيها كل المعلومات الخاصة بالجامعة. كمان بنذكر انه هيدي المعلومات فينا نعمل لها داونلود ونحتفظ فيها على اللابتوب تبعنا، وبفقسة زر بنفوت ستارت توك ناو حتى نعمل الحديث المباشر مع مندوب الجامعة عن طريق الزوم. بنقدر نعمل حديث مباشر ونتابع كمان الحديث اللي عم يدور بين مندوب الجامعة مستر دانيال وبين الطلاب يلي عم يزوروا يتواصلوا معه وياخذوا منه المعلومات اللازمة. نحن بدورنا كمان حنطلب منه مقابلة مباشرة. مستر دانيال. Yes. Hello, everyone. Hello, sir. How are you How doing are you? today? Oh, I'm fine, thank you. How is it so far with the fair? Oh, good. It just started, and I've just spoken to one student, and we're hoping to speak to, more students in the next few hours. So yes, so far so good. Well, I'm gonna steal some minutes of your time and Sure. ask you about the beautiful University of Canberra. Let's tell our viewers about the city and about the university, please. Sure. Okay. So hello, everyone. My name is Daniel. I work as a manager for Middle East and Africa at the University of Canberra. Nice to meet you. The University of Canberra is located in the beautiful, beautiful capital city of Australia called Canberra. Canberra's got around 450,000 people living in the city. As I mentioned, it's a capital city of Australia. Because it's a capital city, we have very, very strong connections with the government and the private sector. Now, University of Canberra also works very closely with both the government and the private sectors in the city. We have very, very strong connections, industry connections, government connections that we can actually provide to all the students studying with us. We offer a wide range of courses at the University of Canberra in the fields of business, accounting, allied health, communication, architecture, and so on. We've been one of the fastest rising universities in the world, and we have been ranked in the top 1% of the universities in the world. Cool. And we've also been ranked in the top 10 universities in Australia as well. So we have a very practical focused courses offered for international students. So we do have a lot of very practical courses in the fields of, for example, business and accounting and allied health, with lots of work experience attached to the courses that we offer. And our students are one of the most highly paid sort of graduates in the country as well. So there are lots and lots of job opportunities available if you studied with us at the University of Canberra. Well, Mr. Daniel, you have a wide range of international students. And, Absolutely, that's I would right. like to tell our viewers more about Arabic students' experience in Canberra University, please. Sure. Okay. So we have a lot of students coming from the Middle East as well.
So we have students coming from countries such as Saudi Arabia, Oman, Kuwait, and we have students coming from the UAE, from Turkey, and from the African countries as well. Now, as I said, we have because it's the capital city of Australia, we have very strong connections with the government sector. That also includes diplomatic sector, so all the embassies and high commissions as well. So our students are very well looked after by the university, by the whole Canberra community, by the embassies and high commissions. So we have a very close relationship with with the diplomatic officers like Saudi Arabian Cultural Mission, with the Kuwaiti Cultural Office, and other sort of high commissions and embassies as well. So all students studying in Canberra, all the students coming from the Middle East, they are very well looked after by the whole Canberra community. So, Mr. Daniel, I understand that you have a high after graduation employment rate, right? Yes, okay. That's right. So because Canberra is... do you have any role in employing your students? Do you play any role with that phase? So because Canberra is considered to be a regional city, we give the students are given 1 extra year for post-study work rights. So after students finish a degree successfully, graduating from University of Canberra with a degree, students will be able to actually apply for 1 extra year for post-study work. So students could get in total of 3 years, post-study work visa after graduation, which is great. Beautiful. So they have the chance to actually stay on the Australian soil and look for work, and they have actually 3 whole years to do so. That's correct. So I'm talking about the Canberra region. So students will have an opportunity to stay in Canberra for 3 years, for work. Beautiful. After they, finish their degree with us. Sir, what are the offers, the programs that you offer in Canberra University? And let's tell our viewers especially about engineering programs. So we do have engineering programs in computers. So we got the software engineering and network engineering. We do not offer other engineering degrees like civil, mechanical, or chemical engineering at this point in time. But we are we have a very strong course in the field of software and network engineering. And what's the tuition fees range for software engineering, for example, and for business department as well? Yeah. So it depends on the course, like IT or software engineering. But roughly, the course fee varies between 30,000 to about 35,000 Australian dollars per year. But we also offer a range of partial scholarships to international students. So if students are deemed eligible for partial scholarships that we offer, students could get a scholarship of between 10 to 25%, merit-based scholarships, that cover the whole duration of the course. So if the course is for 3 years, the partial scholarship would cover the whole 3 years duration, which will be quite a big scholarship offer that we've got. High school grades? The scholarship is based on high school grades? Yes. So students applying for bachelor degrees, we normally assess the scholarship criteria by looking at the high school grades or A-level grades. But if students are applying for master's degree, we normally assess the student's bachelor degree result. So it depends on which program students are applying for, because we have scholarships for both bachelor degrees and master's degrees. What are your English requirements, please? So we do accept
tests like IELTS test or TOEFL test. IELTS. But we also accept, during this, COVID situation, we also accept, online-based tests as well, like Duolingo or IELTS Indicator. So we do accept all those, English test results as well. What's the grade for IELTS, for example? So normally it's 6.0 and overall, and that's for the bachelor degrees, but for master's degree, it's normally 6.5 IELTS overall. Beautiful. Thank you very much for the information. And we will be back to you during the day to ask about your experience in the fair and about the students you interviewed. Thank you for your time, sir. Thank you very much. What's your name? Sama. Thank you very much, Sama. You have a lovely day. Thank you, sir. Bye-bye. فإذا كمان حننقل سوا على محطة تانية لجامعة تانية. نحن اللي عم نعمله هلا هو الشيء اللي بتقدروا انتم كطلاب تعملوه بكل بساطة وكل سهولة بفقسة زر على موقع شركة ايجك، على موقع شركة ايجك على الانترنت، ايجك جلوبال، وبنقدر نفوت على محطة معرض الجامعات الافتراضي يلي بتنظمه شركة ايجك للمرة الأولى مع الجامعات الأسترالية، ونتنقل من محطة لمحطة ونقابل مندوبين جامعات. فيكم طلابنا طبعا انتم تقوموا بهذه الخطوات بكل بساطة ويسر، تنتقلوا من جامعة لجامعة، تسألوا عن البرامج وعن أهم العروض. نحن اللي عم نعمله هلأ انه عم نعمل نحن وياكم جولة مباشرة مع مندوبين الجامعات لحتى كمان نسأل الأسئلة اللي عندكم إياها واللي عم تبعتوا لنا إياها على أرقامنا وعلى صفحاتنا. عم نحاول قد ما فينا نغطي الأسئلة العامة يلي عم يسألوها الطلاب وأهلهم. طبعا ما حنقدر نغطي كل الأسئلة، وخاصة الأسئلة التفصيلية. أنا بتمنى منكم أنه الأسئلة التفصيلية تسألوها بشكل مباشر لمندوبين الجامعات. نحن هلأ عم نحاول أن نسأل الأسئلة العامة وهيك نصيب أكثر طلبات ونساعد أكبر عدد من طلابنا أنه يحصلوا على الإجابات. فخليكم معنا. نحن هلأ حنروح على جامعة جديدة، هنفوت سوا على الويب سايت ايجك جلوبال، بننزل سوا على الجامعات المشاركة ونختار مع بعض جامعة. خلينا نروح على جامعة موناش يونيفرسيتي بأستراليا. منفوت على البوث على المحطة تبعت جامعة موناش. كمان المعلومات كلها موجودة لحتى نعمل لها داونلود على اللابتوب تبعها ونحتفظ فيها لنرجع لها بعدين. هلأ خلينا نفوت على المحادثة المباشرة مع مندوب جامعة موناش كمان عبر تقنية الزوم. قدامنا مندوب الجامعة عم يحاور أحد الطلاب. خلينا نسمع مع بعضنا المقابلة والحديث اللي عم يصير. Partnership, scholarship, research scholarship. Sorry, say again. I couldn't hear so clearly. I saw Woodside Monash Energy Partnership Research Scholarship. This one will be like good. Yeah. Look, there are lots of different scholarships. Woodside is actually it's a private company. It's an oil and gas company. And they have set up a innovation center on campus to assist students, so research students and some coursework students as well, to give them a taste of
To be more practical, the PhD would be more practical, not just theoretical or academical. Correct. Yeah, and look, as I said, we're a research intensive university. We're one of the group of 8, so the standard or level of research that we do is quite high, and also the expectation on PhD candidates is quite high as well. So what that means is the process to be accepted into a PhD is fairly rigorous, and depending on your background, I guess they would need to assess. You may or may not be accepted. It's a little bit hard to sort of say. I understand what you mean. Like this, yeah. So Sander, make sure you read through that link as much as possible. Check the section that says check your eligibility, because that will really give you an idea about in terms of your academic background and that sort of thing. Okay. Yeah. Thank you so much. We have. Thanks, Sander. Good to talk to you. Thank you, Sander. We have 2 more students waiting. Wissam. Okay, we will take. Can you give me the host, please? Good afternoon, guys. How are you doing? Thank you. Hello, مرحبا guys. وسام. تحياتي حبيبي، معك سامر. بدي اتشكر شركة ايجك وسام على سامعني؟ المجهود الكبير اللي عم تقوموا فيه. كيف حالك؟ أنا عم بسمعك، عم تسمعني هلا؟ هلا بسمعك، أهلا وسهلا فيك. تمام، تحياتي لك والله يعطيكم العافية على المجهود الكبير اللي عم تقوم فيه شركة ايجك لحتى تحط هيدي الجامعات الأسترالية بمتناول طلابنا العرب. الله يعطيكم العافية مرة تانية. الله يعافيك ويبارك فيك. بدي أسألك شو رضاك اليوم على المعرض، على الكواليتي اللي عم تقدمها شركة ايجك، وهل لقيتوا انه المعرض مشاركة الجامعات وتلبية الطلاب للمعرض الافتراضي الأول لشركة ايجك يلي هي كانت نخبوية ورائدة بهيدي الفكرة، هل في رضا من شركة ايجك على الكواليتي اللي تقدمت اليوم ومستوى المشاركة؟ أنا راح أترك المايك لمستر جاك، هو من جامعة موناش. أنا من ايجك، حمزة من ايجك، فهو حيفيدنا أكثر إن شاء الله. تحياتي لك، لكن إن شاء الله بنرجع لك. أوكي تمام، ما في مشكلة. تحياتي لك، لكن بنحكي مع مستر مايك. Yes. Hello, Jack. Yes. Yeah, this is one of my colleagues. He would like to talk to you about your impression about the fair Jack, so far. Jack or Mike? Jack. Yes. Okay, Mr. Jack, how are you doing? Oh, good. Is it Wissam? I'm Samer, and we are happy to have you here with us in the fair. Well, thank you very much for inviting me and for hosting this fair. It's very good. Can you please open up your camera? Our camera. My camera? Our camera. Can you see me clearly? I think my camera is on. Yeah, it is on. Yeah. Okay, if you please open up the camera for us, because we are in a live interview. So you need to open up the camera so you can see us. Okay. Can you tell me how to? I don't. Yeah, just how do I? Yeah. Let's try to help him. ما ضروري يشوفنا بو. Yes, Samer. إذا ما فتح الكاميرا. Is it okay now? مش الحال. It's good now. You can see me clearly, right? Yes. Go ahead. Okay, Mr. Jack, we are very happy to have you with us, and we want to take this opportunity to tell our viewers about Monash University. Where is it located, and
what's the positive points in Monash University for Arab students to apply for? Please tell us more about your beautiful university. Great. Well, thank you very much for hosting me and for this wonderful event. Monash University is located in Melbourne, in Australia. And Monash University is one of the, it's a member of the prestigious group of 8 research intensive universities in Australia. And we're ranked in the world's top 100 universities. As I said, because we're a research intensive university, if any students from the Middle East, any Arab students would love to come and do research at a very, very high world standard, then Monash may be a good choice for them. So, what are the programs that you offer in Monash University? Good question. Monash University offers programs across a very wide area of study. We offer programs pretty much in every area that you can think of, with the exception of agriculture and veterinary science. So we don't offer agriculture. We don't offer. Give our viewers an idea about the engineering programs offered in Monash University, please. Sure. So Monash has one of the sort of premier engineering schools in Australia. We have an undergraduate Bachelor of Engineering degree and also a Master of Engineering degree. Yes. Sir, how did you cope as Monash University with the COVID-19 issue? What are the steps that you took in order to support your students? It's a very good question. We, like the rest of the world, we have been impacted by the coronavirus pandemic, and we've been making every effort to look after and care for our students as much as possible. We've had to transition to online learning, and we've been trying to make that as smooth as possible for students by providing extra support for them during these very challenging times. And despite the fact that students aren't necessarily in classrooms, these physical classrooms, many students are in fact doing very well. So we're very proud of that. Beautiful. Receiving some questions on our pages and through our WhatsApp numbers that are shown on the screen. And I have a question for you, sir, from a student. He's asking, do you have mechanical engineering in Monash University, and what is the tuition fee? Sure, yes. We offer mechanical engineering as a specialization in an undergraduate degree, in a bachelor's degree, and also in a master's degree. If you're wanting to study engineering, or specifically mechanical engineering at Monash, the cost would be about 40,000 Australian dollars per year. 40,000 Australian dollars per year. And that is paid in installments, right? Correct. So while it's $40,000 per year, students pay per semester. So at the beginning of every semester, the students would pay their semester fees. So it's not you're not paying a full year, you're paying per semester. Yeah. So do you grant any scholarships based on the high school grades for the students? Yes, absolutely. And we encourage students who have good or very strong high school grades to apply for one of our many scholarships. Some of our scholarships are 100% full tuition fee scholarships, and some are partial scholarships, which are like a tuition discount. Well, we can see actually
Monash University on the screen with the video, that beautiful university. We urge our students to apply to Monash University because they have one of the best programs in Australia. It's a very beautiful location, and Melbourne actually is a very beautiful city. Do you have any idea about the next semester? Will it be online or a mixed system? Well, we've just welcomed in our second semester students. They officially started on Monday, the 3rd of August, so they've just started. The original plan was that they would be starting as a mixed mode, online and on campus. However, in the interest of the safety of students, because we've had an increase in cases in Melbourne, at the moment, everything is online. However, once it's safe for students to come back on campus, we will have them back on campus as soon as we can. Mr. Jack, thank you for the information. Thank you for your time. We will back for you during the day very much to ask you about your experience in the fair IJEC is organizing, and about the quality of the students, the questions of the students, and how happy you are through your participation. Thank you for your time. Fantastic. Thank you. Thank you. Bye. كمان مع بعض حننقل على محطة جديدة لجامعة جديدة. بدي ارجع اذكركم نحن اللي عم نعمله حاليا مع بعضنا انه عم ننتقل من محطة لمحطة، من جامعة لجامعة، ناخذ معلومات كافية وافية عن البرامج الموجودة، وحتى انتم تسمعوا وتسجلوا وتعرفوا اكثر تفاصيل عن هذه الجامعات حتى تكون عملية أيسر. ولكن نحن ما عم نلعب دور الطالب. أكيد أنتم كطلاب الأفضل الأولى والأنجع أنه تفوتوا على الجامعة، على موقع الجامعة، على البوث اللي نحن مخصصينه للجامعة بالمعرض لحتى تسألوا أسئلتكم تفصيلية. نحن عم نسأل الأسئلة العامة يلي عم يطرحوها أكبر عدد من الطلاب والأهالي يلي عم توصلنا على مواقعنا، على صفحات شركة آيجك، وعلى أرقامنا الواردة قدامكم. فيكم تحكونا واتساب، تبعتوا الاسم وتبعتوا اسم الجامعة اللي حابين تطرحوا عليه السؤال، وطبعا تفصيل السؤال بشكل مرتب لحتى احنا نطرحه على مندوب الجامعة ونساعدكم بأنه نجيب الأجوبة اللازمة. نحن ما عم نلعب دوركم، نحن عم نساعدكم أكتر بأنه نأمن الأسئلة والأجوبة بشكل سريع ومباشر. حنقول مع بعض هلأ
على جامعة ملبورن. حنفوت سوا على الموقع على ايجيك جلوبال، كمان ننزل لتحت نبرم على اللوجو الشعار لملبورن يونيفرسيتي ونفوت عليها سوا. هيدا البوث تبع ملبورن يونيفرسيتي، المعلومات الكاملة عن الجامعة فينا نحتفظ فيها على اللابتوب تبعنا، وحنفوت سوا لنشوف المحادثة اللي عم تدور مع مستر جون. مستر جون ممثل الجامعة. مستر جون, good afternoon, sir. Mr. John, how are you, sir? Good, thank you. How are you? I'm fine. Please open up the camera so you can see us. We are in a live interview through our pages, through iJIC pages. So please open up the camera so you can see us and our viewers can see you. Yeah, the camera should be on. Open our camera. Give us the access. I don't think I've got that feature. Let me hold on. We can see you, but can you see us? You cannot see us, right? No, I cannot. You need to give us the permission. Open up the camera for us. I don't have that ability. I'm not the host of this. Yes, Wissam, I'm working for that. Okay, our IT department is trying to help you with that. So let's start up with telling our viewers more about the University of Melbourne, the beautiful University of Melbourne, your location, and about the departments and the huge space that Melbourne University occupies, please. Yeah, absolutely. So the University of Melbourne is, part of the prestigious group of 8 universities here in Australia. We are Australia's leading university. It ranked number 1 in Australia, ranked number 32 in the world, and our global employability of graduate students is ranked at number 7 in the world. So what's important about that is that companies all across the globe are looking for University of Melbourne students once they graduate with the skills that they learn through our programs, make them very employable throughout the whole world. So the University of Melbourne is located just outside the city of Melbourne here in Victoria, Australia. So where you'll see behind me the grounds in this autumn weather, and it's a beautiful place to be, and we're looking forward to all being back on campus very soon. Well, actually, we and our viewers can see the video of the university and how big and how green the university occupies. A great and big space of land. It's a green, beautiful buildings, and it seems actually very welcoming for students. And from here I want to ask you, how welcoming is Melbourne University for foreign students, especially for Arab students, please? Yeah, absolutely. We have a huge number of international students making up the university. So we have about 50,000 students studying with us. And we have students from over 130 countries. So there's a huge number of international students as well as local students. Probably about 40% of the university is made up with international students. So very welcoming, as well as all the courses and programs. We have a huge number of clubs and societies. So over 200 of these clubs and societies where students can join, and a great way to meet other students from other countries, but it will help local those students sort of make friends and everything, but also maybe if they're feeling a little bit homesick or they're wanting some local culture in these clubs, then we have these groups and gatherings and food opportunities for these students. So there's
there's a great sense of community and welcoming for all of our international students. Beautiful. So you are a very international university. You have 50,000 international students, which is a huge number. And as an international student, the student needs to deal with who? With the student affairs department or the international office? As a foreigner, where shall he go? Probably the best bet is to speak to the faculty first. So within each faculty at the university, we have a huge student services team that can help any students, whether they're local or international. Beautiful. So how did you deal with coronavirus issue? Sorry, can you repeat that, please? How did you deal with the coronavirus issue in terms of direct learning or online teaching? And how did you support your students, especially the foreigners? Yep, sure. So, and obviously, you know, it is a terrible time for us all, whether in Australia or overseas. So we pivoted and transitioned quite early to a virtual campus. So unfortunately, at the moment, students cannot come onto the campus. Here in Melbourne, we do have a what's called a stage 4 lockdown. So we have a curfew in the evenings. So between 8 p.m. and 5 in the morning, there is a curfew. You must stay at home. And even during the daytime, we're only allowed out for 1 hour for exercise and for, you know, essential services, really. So we pivoted to a virtual campus. So all of our students are studying online, and it's a really close-knit community. So not only all the classes are online, but like I mentioned, the clubs, the societies, and great ways to actually meet students whilst they might not be here in Melbourne, or if they are, just being able to connect online in forums such as this, on social and on Zoom as well. Well, we wish it gets better in Australia and all over the world. Please stay safe. I want to learn from you about the range of the tuition fees in Melbourne University. Let's talk about, for example, bachelor program in business. For example. Yep. So our fees are about $42,000 per year. So our bachelor programs, we do a 3-year bachelor, and so a 3-year undergraduate degree. We're looking at about $42,000 for that. Students wanting to take masters, they range between 2 to 3 years. And again, looking at about $42,000 per year for the master's program. $42,000, this is Australian dollars, right? Australian dollars, yes. Okay, and do you grant scholarships based on merit on the grades of high school? Yeah, so our scholarships are academic merit based. So we will have a look at the time of application. Depends on the scholarship, but often the student doesn't need to submit an extra application. It will be automatically assessed at the time of the application. So students coming out of the high school, we will look at their grades depending on which curriculum they've studied, and then that will go to our admissions team, which will then go to our scholarships team, and hopefully they'll be eligible and successful in a scholarship with us. Beautiful. Mr. John, how can a student be eligible to participate in your exchange programs? And please tell us more about the exchange program that Melbourne University provides for its students. Yeah, so we work with over 200 universities around the world. So students might have that opportunity to study maybe one semester abroad. So they might want to, study in New York or in London or in Paris. It really depends on the kind of program that they're doing and the partnership that we have. But we have a study abroad and exchange department where students can meet with them and discuss their options and then apply for a study abroad program. And how can a student be eligible
to apply for such a program? It would depend on the course that they're studying, but there's often an opportunity for that if that's what they wish to do. So is it based on their grades? Yeah, it's a combination of a few things, but we would certainly look at their grades and then obviously to see what opportunities are available in the destination that they're wishing to exchange with. Okay, sir. Thank you for your time. We'll be back to talk to you through the days about your experience in our fair and about how serious are the students that you talked to and how happy are you in your participation. Thank you for your time. We'll be back to you. Okay, thank you. Thank you. Bye. Hello, Aman?
يلا كمان منروح سوا على موقع جامعة جديدة، على بوث ومحطة لجامعة جديدة، كمان ناخد من عندهم المعلومات اللي بدنا اياها، ومنحاول قد ما فينا نجاوب على الأسئلة الكتير اللي عم توردنا على صفحات ايجك وعلى أرقام مكاتبنا بالدول العربية. اعذرونا طبعا ما حنقدر نجاوب عن كل الأسئلة، عم نحاول قد ما فينا ان نلحق طلبات وأسئلة مشاهدينا، وبنتمنى عليكم انتم تفوتوا وتسجلوا بشكل مباشر، أفضل ما نحن ما نقدر نلحق نجاوب عن كل الأسئلة. رح نروح مع بعضنا على جامعة جديدة. خلينا نروح على صفحة جلوبال ايجك، ننزل على شعارات الجامعات ونختار جامعة جديدة. خلينا نروح على جامعة فلندرز يونيفرسيتي بأدلايد. حنروح على جامعات جديدة، مناطق جديدة، ونغطي مساحات أكثر ومواقع أكبر بأستراليا. كمان نفس الشيء حنشوف كل المعلومات عن الجامعة على صفحتها وعلى الموقع تبعها. ونروح مباشرة على المحادثة المباشرة مع مندوب الجامعة. خلينا نشوف بركة فينا ناخذ منه مقابلة مباشرة. معنا مستر كامل مندوب جامعة فلندرز. حنشوف إذا هو فاضي أو بنسمع محادثته مع الطلاب يلي عم يقابلهم بشكل مباشر، أو بركة فينا نحن ناخذ منه مقابلة مباشرة نحكي مع مستر كامل من جامعة فلندرز بأستراليا. مستر كامل، أهلا وسهلا. تحياتنا لك أستاذ كامل. حضرتك ممثل جامعة فلندرز بأستراليا. نحن نتشكرك على حضورك، مشاركتك معنا، والوقت اللي عم تعطينا اياه. العفو. استاذ كامل، انا بدي استغل انك بتحكي باللغة العربية لحتى كمان ننقل لمشاهدينا وطلابنا العرب تفاصيل اكثر عن جامعة فلندرز. يا ريت تحكينا عن جامعة فلندرز، عن موقعها للجامعة، عن الأقسام اللي بالجامعة. عرفنا أكثر إذا بتريد عن هالجامعة المميزة بأستراليا. تمام، كله بالعربي؟ إذا بالعربي بيكون أفضل لمشاهدينا ومستمعينا، خليهم ياخذوا معلومات إضافية عن الجامعة. هلا بدي أتمنى عليك تفتح عندك الكاميرا، تعطينا أكسس لحتى تشوفنا وتتابع معنا ونحن نشوفك. نحن بانتظار تفتح الكاميرا عندك، اعطينا اكسس لحتى نشوفك وتشوفنا، والمشاهدين يشوفوك. نحن حاليا بمقابلة مباشرة على مواقع شركة ايجك، طلابنا والاهل عم يتابعونا بشكل مباشر، فاذا بنفتح لهم الكاميرا عندك بتشوفنا وبنشوفك. ايوه مبينة عندك. نحن هلا شايفينك بوضوح، بدك تعطينا اكسس لانت تشوفنا. انت شايفنا عندك على الكاميرا؟ لا لسه مش باين. طيب على كل حال نحن شايفينك بوضوح، تحياتنا لك. اذا ما قدرت تعطينا اكسس لحتى انت تشوفنا مش اشكال، حاليا مشاهدينا شايفينك بوضوح وعم يسمعوك. خلينا نبلش نحن وياك نعطيهم فكرة عن جامعة فلندرز. اوكي. جامعة فلندرز اتأسست سنة 1966، بقى لها أكثر من 50 سنة. جامعة فلندرز ترتيبها من أحسن 250 جامعة على مستوى العالم، من ضمن التوب 2%، من أحسن 2% من الجامعات على مستوى العالم. من الارياز اوف انترست للطلاب بالنسبة للميدل ايست، عندنا طلاب بتيجي كتير من سواء مبتعثين من دول مثلا زي السعودية والإمارات وعمان والكويت اغلبهم، وفي طلاب من غير المبتعثين اللي هم برايفت، بيجي طلاب من مصر، من الاردن، من لبنان. اكثر ارياز اوف انترست تبقى البيزنس، الانجينيرنج، اي تي، وعندنا يعني wide range of IT courses including cyber security, gaming, artificial intelligence. From next year هيبقى عندنا data science as well. ده برضو يعني احد التخصصات اللي عليها طلب كتير، الداتا ساينس.
سواء في الميدل ايست او في استراليا او في اي بلد تانية. فليندرز مشهوره برضو بالهيلث، عندنا يعني complete list of health، اي health specialization except pharmacy والدنتستري. بس عندنا طب طبيعي، فيزيوثيرابي، تمريض. تمام. نحن عم نشوف وعم نحضر نحن ومشاهدينا فيديو تعريفي عن جامعة فليندرز. واضح انه الجامعة كبيرة جدا بالحجم، وانها كتير بتعتمد على التكنولوجي حتى بالمباني. واضح انه المباني تبعيتها خضرة، اتس جرين كامبس. وفهمنا منك انه انتم توجهكم كجامعة بالمستوى التكنولوجي على مستوى الاي تي هو مفوكس اكثر على هيدي القصص. حكينا اكثر عن المختبرات اللي بتحط جامعة فليندرز بتصرف الطلاب. الجامعة أسست يعني توسعت، بنت مبنى جديد في تونزلي حوالي 10 دقائق من المبنى الرئيسي اللي ظهر في الباك جراوند. المبنى الرئيسي في بيدفورد بارك. وبعدين عندنا مبنى تاني في تونزلي حوالي 10 دقائق من المبنى الرئيسي. ده يعني كله مخصص 6 أدوار للريسيرش لابس، كمبيوتر لابس، والتكنولوجي والانوفيشن، والطلاب اللي عندهم أفكار جديدة they want to start their own business. ده هي مخصصة في تونزلي. يعني لدرجة إن في جامعات في أستراليا بتستخدم هذا المبنى، بتشاركوا معنا، لأنه يعني لسه مبنى حديث جدا، اتأسس سنة 2015، لسه ما فاتش عليه وقت طويل. طبعا state of the art equipments. جوه الكامبوس في برضه شركات الطلاب بيعملوا فيها التريننج وبيعملوا فيها الانترنشيبس، فدي برضه بتدي ميزه للكامبوس انه في الجزء العملي وفي جزء كمان الوظيفي، ان الطلاب بتعمل تطبيق للي اتعلمته داخل الجامعه. الانترنشيب ومستوى التشبيك تبع الجامعه مع شركات وجامعات بالعالم عم يستفيد منه الطلاب بجامعه فليندرز. قديش هذا الشيء بيساعد الطلاب اكثر على انه يكونوا تدربوا على الاختصاص، يحصلوا على الخبره الكافيه، ويحصلوا على فرص عمل بعدين بعد التخرج من جامعه فليندرز؟ بيساعد جدا. يعني عندنا مثلا معظم طلاب الانجينيرينج سواء في الباتشلر والماسترز، او يعني معظمهم على طول بيشتغلوا، غير طبعا المبتعثين اللي بيرجعوا بلدهم. بس اي طلاب الانجينيرينج بيعملوا ده انترنشيب او تطبيق ميداني وقت الدراسه، بيبقى سمستر بحاله. حلو. بيبقى حوالي 20 اسبوع في شركه استراليه، يعني بياخدوا خبره العمل في موقع هندسي سواء ميكانيكال او سيفل او سوفت وير. ودي بتزود فرصه يعني وجود وظيفه، او على الاقل نتوركينج، بيكون عارف ناس في الاندستري، فاول ما بيتخرج بيبقى سهل جدا يقدم في وظائف. جميل جدا. استاذ كامل، جامعه فليندرز وين موجوده باستراليا؟ وين موقع الجامعه؟ موقع الجامعه في مدينه أديليد، في عاصمه جنوب استراليا. والميزه في مدينه أديليد ان تكلفه المعيشه فيها تعتبر ارخص ولايه في استراليا. من ناحيه الرنت، من ناحيه تكاليف الايجار وتكاليف التنقل والمعيشه. فدي احد يعني مميزات. يعني بجانب الدراسه في فليندرز في ميزه كمان ان انت في أديليد مناخها معتدل جدا. اعتقد معظم الطلاب سمعت مثلا عن حرائق الغابات وفيضانات وكده بتحصل في الولايات الشرقيه لسيدني وملبورن وكوينزلاند، بس أديليد مناخها معتدل جدا، ما فيش فيها اي مشاكل. مدينه اكتر من مدن استراليا في الامان والنظافه، لان عدد سكانها 1.6 مليون نسمه، فمش كبير يعني. فده بيجعل يعني تكاليف الحياه والامان فيها اعلى. الميزه الاكبر كمان بالنسبه اعطينا فكره لو سمحت عن الاقساط، عن التويشن فيز بجامعه فليندرز. خلينا اقول مثلا بالنسبه للباتشلر بروجرام فور cyber security for example, for business for example. تمام. What is the range of tuition fees in Flinders University? كل التويشن فيز مكتوبه في الستودنت جايد وعلى الويب سايت. يعني بتتراوح ممكن في حدود 15,000 افريج، 15,000 أستراليان دولار. ده اللي وفي حاليا سكولارشيب الجامعه هتطلقها
خلال هذا الشهر، على نهايه هذا الشهر هتبقى للطلاب المقدمين على مارش اند جولاي في 2021. استاذ كامل، ال 15,000 هي بير سيمستر؟ سيمستر بير سيمستر. Do you grant any merit scholarships؟ دايما خلال اخر سنتين كان في ميريت اكاديميك ميريت سكولارشيب. اخر سنه كانت 25% من السنه الاولى، فلو الماستر سنتين بتغطي السنه الاولى 25%، لو الباتشلر دايما بتبقى 3 سنوات فبتغطي السنه الاولى. بس احنا متوقعين في سكولارشيب اكبر هتطلع في يعني فيري سون هنعلن عنها. طيب خليني اقول انه الطالب درس بجامعه فلندرز، انهى دراسته، تخرج من الجامعه، شو هي حظوظه للطالب للاستمرار والعمل على الاراضي الاستراليه؟ ده سؤال حلو. احد مميزات اديليد برضو ان الجراديويت فيزا فيها بتبقى 3 سنوات، لانها تمام. يعني تشجيعا من الحكومه للطلاب ان يعني يختاروا اديليد ويبعدوا عن سيدني وملبون، لان سيدني وملبون يعني الكثافه السكانيه عاليه، فالحكومه بتخطط انها تزود عدد الطلاب الاجانب في الولايات الصغيره زي جنوب استراليا اللي هي زي اديليد. ففي سيدني وملبون بتدرس وبتخلص قدامك سنتين جراديويت فيزا وخلاص. انما في اديليد عندك 3 سنوات جراديويت فيزا بتشتغل فيهم فول تايم كما تريد. استاذ كامل، خليني اشرح لطلابنا واهلهم شو يعني جراديويت فيزا، شو بيستفيد هيدا الطالب الخريج اليوم من الجراديويت فيزا؟ بيستفيد منها انه بيطبق المهارات والدراسه النظريه اللي درسها في استراليا، بيطبقها، بياخد فرصه انه يشتغل ويطبقها، لانه وقت الدراسه مسموح بالعمل بارت تايم بس دوام جزئي. انما بعد التخرج بتقدم على الجراديويت فيزا، ممكن تشتغل 3 سنوات فول تايم، يعني ما فيش حد اقصى للساعات، وده يعني ممتاز. وفي يعني حد ادنى للاجور في استراليا، فاللي بيشتغل فول تايم بيعوض المصاريف اللي دفعها وقت الدراسه كمان، فدي برضو ميزه اخرى. حلو كتير. فاذا الخريج من جامعه فلندرز ببقائه باديلايد بيحصل على فيزا مدتها 3 سنوات تسمح له انه يشتغل بدوام كامل فول تايم. تمام. طيب هلا الطالب يلي صار خريج وعم يشتغل خلال هيدي ال3 سنوات، هل تتحول الفيزا تبعه من فيزا طالب من جراديويت فيزا الى فيزا عمل ورك فيزا؟ هي اول خطوه بتتحول من فيزا ستودنت طالب بعد التخرج الى فيزا جراديويت، وخلالها ما بيحتاجش يقدم عليه فيزا ثانيه للعمل. هي الجراديويت فيزا بيسموها ليها اسم ثاني بوست ستادي ورك رايت، نفس الاسم. بيوتيفول. فاذا طالما هو عم يشتغل بشركه استراليه هو بقائه باستراليا شرعي وبيقدر يبقى فيها ويكمل حياته ويستقر. تمام. بعد ال3 سنوات بما انه يعني لو السجل الاكاديمي بتاعه كويس واشتغل مستقر في وظيفه، ممكن يقدم انه يمدد اقامته في استراليا. بس اهم حاجه يكون في شركه. استاذ كامل، شكرا جزيلا للمعلومات اللي عطيتنا اياها ولمشاركتك معنا. نحن حنتركك لطلابك يلي عم يستفسروا منك، وشكرا لمساعدتك لهم، وباذن الله حنرجع نحكيك خلال النهار نسالك عن مشاركتك بالمعرض، عن جديه الطلاب اللي عم يتواصلوا معك، وعن قديش انت ساتيسفايد كجامعه من مشاركتكم بالجامعه. شكرا لوقتك، تحياتنا لك. ألف شكر.
تحياتنا. يلا كمان حنروح على جامعة جديدة وكمان مع بعضنا نفوت نتعرف على ممثل الجامعة، على هيدي الجامعة وين موجودة بأستراليا، شو البرامج اللي بتقدمها وشو الأقساط. على صفحة ايجك جلوبال كمان نفوت على معرض الجامعات الأسترالية، المعرض الأونلاين المميز والجديد، معرض الجامعات الأسترالية والنيوزيلندية يلي حطتها شركة ايجك بمتناولنا مجانا. خلينا نروح على جامعة سوا، بنروح على، خلينا ننزل شوي نغير المنطقة، حنروح على جامعة، نروح على شي جديد، وايكاتو. خلينا نروح على جامعة وايكاتو نشوف هيدي الجامعة اليوم. كمان بركي فينا ناخذ حديث مباشر من ممثل الجامعة، الستاند تبع جامعة وايكاتو بأوكلاند بأستراليا. الستاند فيه كل المعلومات الخاصة بالجامعة. منحاول نفوت على البوث مباشرة ناخذ حديث من ممثل الجامعة، نشوف إذا available. Mr. Richard from Waikato University. خلينا نحاول نتواصل مع ممثل جامعة وايكاتو مستر ريتشارد. اهلا وسام. اوكي مستر ريتشارد with you. Thank you very much. Let's try to talk to Mr. Richard from Waikato University. Hello sir, how are you doing? Hi, yes, very well, thank you. How are you? I'm fine, thank you, Mr. Richard. We're very pleased to have you here with us in IJEC Fair. And we are very nice to meet you. And we would like to tell our viewers about Waikato University. Where is it located, please? Sure. So the University of Waikato is in New Zealand. We are located in Hamilton, and that's our main campus. It's about an hour and 45 minutes from Auckland. So Hamilton is quite a laid-back city, about 160,000 people. And I'd say that New Zealand generally is quite a laid-back place for education. So, you know, compared to Australia, the UK, where you have big crowds, big cities, 24-hour party nightlife, that type of thing. You know, New Zealand isn't like that. New Zealand is much quieter, much safer. There are fewer international students, which means you'll have a much better education experience. And the University of Waikato itself, you know, it's spread through across a huge range of green space. It's the largest campus by area in New Zealand. So it's a really beautiful place to be based, to study. And around Waikato, you have so many places to visit. If you like natural beauty, if you like the sort of green environment, then yeah, it's a great place to live. Well, actually, as we all know, New Zealand is a very green country. You have a very clean and beautiful country. Bless you and your country. Let's tell our viewers, how did Waikato University and New Zealand in general deal with coronavirus issue? Sure. So if you follow the news, you may know that New Zealand is coronavirus free. The only cases that exist at the moment are people who are in managed isolation, people who have come back to the country but are in quarantine. So, you know, we know the New Zealand government really locked down the country very quickly when coronavirus started. And so, like I say, since June now, the whole country has been coronavirus free. That it does mean that the borders are currently closed to international students, but when the borders reopen again, then New Zealand's going to be one of the safest study destinations worldwide when it comes to coronavirus. That's a very important information. Allow me to translate in Arabic, please, to our viewers. Mr. Richard عم يقول إنه نيوزيلندا أخذت التدابير اللازمة مع بداية جائحة كورونا، وإنه اليوم ما في ولا حالة مصابة بجائحة كورونا. الحالات الوحيدة هي اللي طلبت منها الحكومة النيوزيلندية بأن تضل بالحجر، وهي اليوم تحت المراقبة، والحمد لله ما عندهم ولا حالات جديدة. حتى الآن نيوزيلندا ما فتحت مطاراتها الدولية للطلاب الأجانب، ولكن هن بيتوقعوا أنه بالقريب العاجل هذه المطارات تفتح عن جديد للطلاب الأجانب. جامعة وايكاتو بنيوزيلندا هي مثل
كافة الأراضي النيوزيلندية جامعة خضراء تعنى بالخضار والجمالية، ونيوزيلندا هي دولة هادئة. جامعة وايكاتو موجودة بمدينة هاملتون بنيوزيلندا، هي مدينة خضراء هادئة بيسفل. نحن طبعا بننصح طلابنا يلي بيحبوا الرواق والمناظر الخضراء انه يتوجهوا لهالدولة الجميلة ويلتحقوا بجامعة وايكاتو. Mr. Richard, what are the programs that you offer for international students in Waikato University? Okay, yes. So we have a huge range of different programs. The most popular area is business and management, and that's because Waikato Management School is actually Triple Crown accredited. So it means that we're accredited by the three most important business bodies worldwide, AACSB, EQUIS, and AMBA. And so because of that, it means that our business school is ranked within the top 1% of business schools worldwide. So we offer a range of different programs at bachelor's, master's, and of course PhD level. Outside of management, we have a very strong engineering school, again with engineering programs at many different levels. We also offer education, we offer sciences, arts, and health programs, and so on. So a huge range of different programs. Sir, what is the average tuition fees in Waikato University in order of business and engineering department? Sure, yes. So it depends on the level of study. At bachelor's degree level, most of our bachelor's degrees are 3 years, and in US dollars, it's about maybe 15 or 18,000 US dollars per year at bachelor's degree level. At master's degree level, most of our programs are either 1 year or 1.5 years, and for a master's degree, probably around 30 to 35,000 US dollars tuition fees. Mr. Richard, for bachelor, it's 18,000 US dollars per year. US, yeah. And this is paid yes, per year. Per installments, right? The tuition fees the student needs to pay for the first year up front, and then they can pay the future years as they come. So yeah, the requirement is that the first year of tuition fees must be paid before starting their studies. First year to start. Okay. Do you grant any merits scholarships for high school grades? Yeah, so we have something called the International Excellence Scholarship. So that is for students who have strong academic achievement in their previous studies. That can be up to 10,000 New Zealand dollars or about 7,000 US dollars, depending on the student's achievement. And if they're at bachelor's degree level and they are progressing to the second year of studies, they can get a further scholarship for their second year if they achieve B+ average grade in their first year. What are the chances for graduates from Waikato University to actually stay in New Zealand and start their career there? Okay, yeah. So a lot of international students come to New Zealand with the view of planning to stay in New Zealand long term and get a job after graduation. 85% of our graduates are employed within a year of their studies, completing their studies. And New Zealand actually has really generous post-study work rights for graduating students. So a student who graduates from a bachelor's degree or a master's degree would be eligible for a 3-year post-study work visa. So they can stay in New Zealand for 3 years and work in any job. And once those 3 years have passed, if they have a job and they are settled in New Zealand, they can look at residency options from there. We are actually, and our viewers, watching a video about your beautiful city and about the university. Actually, it's very impressive. It's a very, very beautiful location to visit and a great campus to actually apply and enroll in. We urge our students to apply to Waikato University. It's the most beautiful location to be. And let me please ask you about the employment rate for your graduates.
Yeah, so as I was saying, about 85% of our graduates 85 are employed within 12 months of completing their studies. Beautiful. Do you have exchange programs with international companies and universities? Yes, we do. So our students can go on exchange with university partners around the world. So we have partners in the US, Canada, the UK, China, Japan, across the world. So they can really go anywhere, maybe for one semester or 1 year of their studies. Very beautiful. What is the English requirements that you ask for? For bachelor's degree, we require IELTS of 6. And for master's degree or PhD, then it's IELTS of 6.5. And at the moment, because of coronavirus, we're accepting online tests. So if students want to take the online IELTS indicator or Duolingo or anything similar to that, then we'll accept those tests. The next semester will be online, right? Or will it be a mixed program? Sorry, say that again? The next semester will be conducted online or in a mixed program? Okay, so at the moment, New Zealand's borders are closed, and our next intake is November, and that will be an online intake. But what we're planning is that students can start online, and then as soon as the borders to New Zealand reopen, they can come and continue their studies online. So from there, our following intake will be March 2021, and we hope by that time that the borders will be reopened. But at the moment, obviously, things are changing very quickly, so we'll have to wait and see. Very beautiful. Mr. Richard, do you have your contacts, your personal contact, your email, your cell phone number in IJAC? Yeah, you should have it. I can give it to you. Or you can pass it to your students. Okay, please. We need to contact you directly after the fair. IJAC staff will be contacting you to get your cell phone number. And what's your position in the Waikato University, please? Yeah, so I'm regional manager for Middle East, Africa, and Europe. Beautiful. Thank you for your time. We will be contacting you, and we'll call you back through the fair to ask you about your experience in the fair and about how serious your students are. Thank you for your time. We'll be back to you. And thank you very much. Yeah, it's nice to speak to you. Thank you, sir. Thank you. Bye-bye. Bye.
مشاهدينا نحن وياكم بعدنا مستمرين بالتغطية المباشرة لمعرض الجامعات الأسترالية، المعرض الافتراضي أونلاين يلي بتنظمه شركة آيجك الرائدة بهذا المجال، بمجال خدمة الطلاب على المستوى الجامعي. شركة آيجك اللي اليوم حطت بين إيدينا نخبة الجامعات الأسترالية بمعرض أونلاين، التسجيل فيه مجاني، لقاء مندوبين الجامعات الأسترالية مجاني. خلينا نستفيد من الفرصة نحن وياكم كمان نكمل جولتنا على الجامعات المشاركة معنا. اليوم قابلنا عدة جامعات أسترالية، طرحنا عليهم أسئلتكم بشكل مباشر، أخذنا منهم أهم الإجابات على كل الأسئلة اللي عم توردنا. كمان بدي أقول إنه نحن الأسئلة عم توردنا على صفحاتنا على مواقع التواصل الاجتماعي، وكمان على أرقام مكاتب شركة آيجك الموجودة بالدول العربية، هي حاضرة كمان لحتى تتلقى اتصالاتكم وأسئلتكم. عم نحاول قد ما فينا انه نجاوب على اكبر عدد من هذه الاسئله، ان شاء الله نكون قدرنا نساعدكم ونلبيكم. طبعا نحن بنتمنى عليكم، بنفضل انه انتم بشكل مباشر تتواصلوا مع مندوبين الجامعه يلي هن اصلا موجودين هون لحتى يساعدوكم ويجاوبوا على اسئلتكم. خلينا مع بعض ننقل على جامعه جديده اليوم. بركن منفوت على بدايه صفحه شركه آيجك جلوبال، صفحتنا على الفيسبوك، ومنفوت على جامعة جديدة ننزل سوا لحتى نختار الجامعة. منروح سوا على سيدني يونيفرسيتي، من أهم الجامعات الأسترالية، ونشوف إذا مندوب الجامعة موجود ليحكي معنا فيها. على الصفحة كالعادة أهم المعلومات عن الجامعة، منفوت على المحادثة المباشرة مع مندوب الجامعة، نشوف إذا هو فاضي نحكي سوا نحن وياه ونسأله بعض الأسئلة اللي بتهمكم. good. Hello sir. أكيد ما أنت مندوب الجامعة، أنت سيدريك محمد خطيب. Yep. أستاذ محمد خطيب. I think he's السلام عليكم. Hello. أستاذ محمد يعطيك العافية حبيبي. أستاذ محمد خطيب. أستاذ محمد خطيب هو المدير الإقليمي لمكتب آيجك بالأردن، ضيفنا العزيز، ضيفنا الدائم يلي يسعدنا على طول انه نسمع صوته ونحكي نحن وياه. حبيبي سامر، اهلا وسهلا فيك، تحياتي لك وللجميع، لكل لبنان الحبيب. لك الله يعطيك العافيه، ونحن حقيقه بنتشكر مجهودك بالمعرض وخدمتك لطلابنا في الاردن. واضح جدا من الجامعات المشاركه انه عدد الطلاب الأردنيين اللي عم يلتحقوا بالجامعات الأسترالية ما شاء الله عدد مناسب جدا، فالله يعطيك العافية على مجهوداتك بخدمة هدول الطلاب وأهلهم ومساعدتهم للالتحاق بالجامعات الأسترالية. الله يعافيك، شكرا لك. أستاذ محمد، ضيفنا مندوب جامعة سيدني، شو اسمه لو سمحت؟ اسمه سيدريك. his name is Cedric. اوكي، خليني انا ابلش حديثي مع مستر سيدريك وارجع للاستاذ محمد كمان لناخذ منه معلومات اضافيه عن معرض آيجك الافتراضي الاول للجامعات الاستراليه. مستر سيدريك، how are you doing, brother? Mr. Cedric, how are you doing? Good, Wissam. How are you? I'm fine. It's always good to have you with us, sir. Thank you for your time. My pleasure. Thanks for having me. The information you are sharing with us. Yes, well, today I'm here to represent the University of Sydney. We are based in Sydney on the east coast of Australia, and we are the oldest university in the country. We are really proud of this, Sandstone University, and we do offer a variety of programs, for example, engineering, computer science, law, science itself, medicine, business, architecture, etc. In terms of university, just to give you an overview of what we do in our current rankings. So we are number one in Australia for graduate employability, something we are very proud of.
and fourth in the world at the same time. Very important. What is the most wanted major or majors in Sydney University? So it will vary. As I mentioned before, we do have a lot of faculties, but our business program, our MBA for postgraduate, our medicine program, dentistry, architecture, law, and they're all like very, very popular. And we do get many students from the Middle East. So what's the experience of these students from Middle East? How happy, satisfied are they in Australia in general? And in Sydney University, what are the offers that you help these students with so they can feel actually in their home? Yeah, well, definitely. Look, the university itself, as I mentioned before, I mean, besides our global rankings, we do offer a variety of majors and minors, over 42. And we do have over 200 plus student societies and clubs, over 250 international partners. So if you wanted to do an exchange, for example, or study abroad overseas, it's possible. The experience from Middle Eastern students, what I've heard and what I've seen so far, I mean, look, the campus is really lively when we do open. We do have like a student association for the Middle East. They do celebrate Eid, they celebrate over celebrations, they eat together, they have events. They do feel really welcome because they have a sense of community, a sense of friendship and mateship at the university. We are watching together with our viewers a video about the beautiful University of Sydney. And it's a mix actually between ancient buildings and the modern buildings and a very high-tech buildings. So let's tell our viewers more about the labs offered to the students of Sydney, the labs that they can work in and have all their trainings in. Yeah, look, we do have access. We have like a variety of facilities on campus, the labs, the library, the career center, and we always try to innovate. We always try to give back to the students so as to make sure that they are equipped with everything they need to complete their degree. In terms of, like, as I mentioned before, Sandstone University. So we're already all university and the oldest in Australia. We do have our heritage buildings as well as our brand new buildings. In terms of labs, library, computer labs as well, we have like so much facilities which are in place to make sure that everyone from the Middle East, from Europe, from Australia, from Asia have access to these facilities to be able to complete their studies. Beautiful. You are a very prestigious university, and the graduates from Sydney University will find it very easy to find a job opportunity because you are very reputable all over the world. So does Sydney University help their students in order to find a suitable job position? Definitely. So the numbers talks itself. As I mentioned before, number one in Australia and fourth in the world for graduate employability. We do work with numerous partners to find suitable opportunities, might be co-curricular or in the curriculum, so something that you study and you get credit for it, which will complement your bachelor degree. For example, I'll just take for an example like engineering students, nursing students. We have like many organizations who want to partner with us because of this prestige, because of our reputation, and because of our alumni connection all over the world. We do have over 320,000 alumni all over the world, and we try our best to connect our new students to these alumni, to these companies, to make sure that not only we have the best and a really prestigious academic knowledge in the head, on their CV, but also outside the classroom. This is very important. And thanks for asking this question, Wisdom.
So the training starts even though they are still students in the university, and through your connections all over the world, you link your students with your connections so they get the best offers. Yes, I'm not going to lie to you. Every student will have to compete against their classmates, the people who studies with them. But we do have some opportunities who are here exclusively for the University of Sydney students. We try our best. We cannot guarantee you that you will get an internship or some employment, but the likeliness of you to get there are very, very high. We even have a careers and employability center on campus, and these staff, their main job is to help students with their CV, cover letter, their application to go in the outside world. Did you take the decision about the next semester? Will it be online or a mixed program? Yeah. So look, the next semester is fast approaching. It will be online for now. That's something we would love to welcome the new students on campus. Also, like some of the students, some students who are stranded overseas who studied with us in previous years. Unfortunately, that's something we cannot right now because the Australian borders are still closed. This is something outside our control. The government have imposed some strict rules for COVID-19 because we take these things really seriously. Health of students, health of staff, health of everyone in the community. But to answer to your question, with yes, the semester 2, 2020 will be online. But we are hoping that next year, if the borders open and if we can, we will welcome back the students on campus. Mr. Cedric, you are used to attend student fairs all over the world physically, and you travel abroad, right? So yes, as we all know that IJIC is organizing so many fairs through the years for Australian and New Zealand universities. But this is actually our first experience as an online virtual fair. Please tell us about your experience with our first virtual fair. How do you like it, and how much do you think that it's a good thing to do for both parties, for three parties actually, the student, the university, and the agency? Oh, yes, definitely. Look, I would say, first of all, like, thank you for inviting the University of Sydney, and hats off to IJAC. IJAC has been our valued partner for a number of years now, and we trust IJAC across the Middle East, and also like the officers in Australia and some parts of Africa as well. And my experience from the virtual fair has been good, very good. We've been able to interact with students from all over the world, majority from the Middle East, because we're focusing on recruiting students from the Middle East. And I feel that Mohammed and myself, we've been partnering well together, but also like the whole IJAC team, the whole back and forth email, making sure that all the Zoom accounts are set up properly, we make sure of the timing, because also like we do operate in a different time zone compared to the Middle East. At the moment, it is around 11 p.m. in Sydney, Australia. So the IJAC team was fantastic. They made sure that everyone was given the right communication, the right task, and the right account to use to make this event successful. I have a question from one of IJIC's followers. He's asking, do you accept IELTS, TOEFL, and what's the score that you ask for? Yeah, look, for the IELTS score, what I would recommend all the students is to go on Google and Google University of Sydney English tests, English scores requirements, because the IELTS scores or Pearson, for example, it varies. It varies from courses to courses. Some courses, it might be 6.5. Some courses might be 7.0. But what I can say, like in the majority of courses that we offer, we do not accept anything below 6.0. Okay, great. I have another question. Do you have chemistry studies in Sydney, Georgia? Oh, yes. Look, and the University of Sydney, as I mentioned before,
we do offer 100 plus majors, minors, and yes, chemistry is one of them. Perfect. I have another question. Do you have physical education in Sydney? We do have some courses in medicine for related to sports, and what I would recommend, like students who want to hear more about it, is come and talk to me, or you can also Google USIT sports, and you're gonna get all the courses relevant to their interests. Once they have done their research and once they know exactly what program they'd like to study, then they can send me an email or send my colleague Mohammed an email, and then we can get connected. Beautiful. I have another question. A viewer is asking, do you think that coronavirus is under control now in Sydney? In terms of like COVID-19 in Australia in general, we have been able to maintain a very, very good standard, and we've been able to have less cases every single day. I think the Australian government and also companies, individuals in the community have been pretty proactive in trying to minimize contact with other people, minimize the damage, and that's something we're really proud of as a country. Unfortunately, like in some parts of Australia, because it's winter at the moment in Australia, we are still getting some cases, but in terms of it's reducing. It's reducing every day. East Sydney is very safe. People are walking around. People are managing their life as if COVID was not here, but still taking the required precautions to avoid contact and to avoid the spread. Mr. Cedric, we wish you the best, and for Australia and all over the world to actually get done with this issue with the coronavirus. And please stay safe. We are very thankful for the time you gave us and the information you are giving to our students. We'll be back to you. Thank you very much, sir. Thank you very much, Bizam. Like always, a pleasure to work in partnership with the ACAT team. And have a good day. محمد خطيب. حبيبي. أستاذ محمد الله يعطيك العافية. بعرف نهارك طويل والطلاب بحاجة لمساعدتك. حناخذ من وقتك شوي صغيرة نحكي عن تجربة الطلاب الأردنيين بالجامعات الأسترالية. حطنا بالجو قديش الطلاب الأردنيين راغبين بالتسجيل بجامعات أستراليا وقديش هن مبسوطين من التجربة. حقيقة أستاذ سامر إنه يعني مشان أعطيك شوية تاريخ إنه أستراليا يعني بالأردن من 2004 وبعد 2004 بلشت الجامعات الأسترالية تستقطب طلاب أردنيين وبلش الاعتراف في التعليم العالي الأردني هون. ومن خلال خبرتنا مع يعني إرسال عدد كبير من الطلاب لجامعة سيدني بالأخص وعلى العموم بكل أستراليا، الطلاب الأردنيين اللي كانوا مبعوثين من الحكومة الأردنية ومن الجامعات الأردنية والطلاب اللي كانوا سيلف فاندد على حسابهم الخاص ورجعوا الآن موجودين بالجامعات الأردنية عم بدرسوا، أثبتوا جدارتهم الأكاديمية. بالتالي أصبحت الآن كأستراليا خيار ثالث بعد كندا بالأول، أمريكا 2، الخيار الثالث أصبح هو ضمن رقم 3 للطلاب الأردنيين المبعوثين من الحكومة الأردنية بحيث يحصل على قبول ماجستير أو دكتوراه ويرجع يخدم بلده 3 أضعاف مدة الابتعاث. احنا من خلالنا مشان اكون صادق معك انه تقريبا بالاردن في حوالي 267 خريجين جامعات استراليا ومن جامعه سيدني موجودين الان بدرسوا بالجامعات الاردنيه، وكلهم اثبتوا كفاءتهم وكلهم عملوا ريبيوتيشن للجامعات الاستراليه بحيث تستقطب اكبر عدد من الطلاب في المستقبل. يا سلام. مكاتب ايجك بالاردن باداره الاستاذ محمد خطيب هي عم تساعد هذول الطلاب واهلهم على مستوى المعلومات اللازمه واختيار الاختصاص. قديش انتم بشركه ايجك بالاردن عم تشتغلوا على موضوع التوجيه المهني للطلاب؟ يعني مثل ما بنعرف بيجيك اوقات كتير اهل ومعهم ابنهم او بنتهم وهو بعد مش مقرر شو الاختصاص يلي بده يدرسوه او حتى الدوله يلي ممكن يروح يكمل فيها دراسته. قديش انتم كشركه ايجك عم تلعبوا دور على مستوى التوجيه المهني؟
لحسن حظ شركة آيجك، يعني بديش أنا أفتخر بنفسي، أنا خريج بكالوريوس وماستر علم نفس، وكان لي شغل طويل مع وزارة التربية الأردنية بحيث أن أنا أكون أنا مرشد سأحتاج تربوي لجلسة خاصة أستاذ محمد. أبدا، لتحسين التحصيل للطلاب. فمثل ما تفضلت، لما بيجي الطالب يكون فريش جرادويت خريج توجيهي، بكون الأهل كونفيوزد مشوشين، والطالب كونفيوزد مشوش وين بده يروح. أنا بحطه على التراكنج الصحيح بناء على الباك جراوند تاعه، بناء على الانجلش لانجويج ابيليتي تاعته، وبناء على الوضع المادي تاعه. فبالتالي انا بعطيه الخيار الصحيح حتى ينتقل الى مرحله اعلى ويتوفق في مستقبله. بارك الله بجهودكم. شكرا على المجهود اللي عم تعملوه. شكرا على وقتك استاذ محمد. حخليك ترجع على شغلك، خدنا من وقتك كثير، ونحن ان شاء الله اللقاءات الثانيه خلال النهار. تحياتنا لك. شكرا على هذا الوقت حبيبي. شكرا. See you sir. شكرا وسام. أعزائي من جامعة سيدني حنقل لجامعة تانية. كمان بنرجع بنذكركم إنه إحنا عم نعمل دور الميسر لحتى نعطيكم المعلومات وبسرعة نتنقل من جامعة لجامعة وتاخدوا فكرة كاملة وشاملة عن الجامعات اللي مشاركة بمعرض آيجك الافتراضي للجامعات الأسترالية. عدد الجامعات كبير، عم نحاول قد ما فينا إنه نغطي أكبر عدد من الجامعات. وطبعا نحن بنفضل وبنتمنى عليكم انه انتم تفوتوا على الستاند تبع كل جامعه وتطرحوا اسئلتكم بشكل مباشر وتحصلوا على الاجوبه بشكل مباشر. كمان مره بنذكر انه شركه آيجك امنت مجموعه من المترجمين المتخصصين بكل ستاند لكل جامعه ليساعدوكم بموضوع الترجمه الفوريه من اللغه العربيه للغه الانجليزيه لمن يحتاج. هلا حنروح على جامعه جديده. خلينا نروح على الموقع تبع شركه آيجك جلوبال لحتى نفوت على جامعه جديده. خلينا نشوف الجامعات المتاحه ونبرم على جامعه جديده بموقع جديد باستراليا. بركي نفوت على وولونغونغ يونيفرسيتي. تمام. هيدا الصفحة الرئيسية لجامعة وولونغونغ اللي فيها كل المعلومات يلي فينا نعمل لها داونلود نحتفظ فيها على اللابتوب تبعنا. منفوت على المحادثة المباشرة لما ندوب الجامعة. مستر هليل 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 نايم. خلينا نفيقه. مستر هليل مستر هليل مستر هليل. Okay, Wissam. Hello, sir. How are you doing today? Hello, Wissam. How are you? Mr. Halil, how are you doing today? I'm good. How are you, Wissam?
Well, did you miss me from yesterday? I think so. So how is it doing so far with the virtual fair that IJEC is organizing? What do you think about the students? How serious are they? I think they are fantastic at the moment. They are good quality students and very serious. Look, Mr. Ali, can you see us on your camera? Please turn on your camera, give us the access so you can see what we are seeing with our viewers. Just a moment. You're on Skype, are you? Or some or on Skype? No, not on Skype, on Zoom. Okay. My video is on. Okay, allow us, give us the access. Turn on our camera. You need to give us the permission. Yeah, just a second. Take your time. Anas, I can't figure it out. Can you turn them on? Yeah, I did. He can now switch. He can use his camera because I changed him from attendees to panelist. Panelist. Okay, great. Hello, Wissam, are you there? Yes, I'm waiting for your You camera. can now use your camera. You can use your camera now. It didn't work yet. No. No, you are in panelist. You can. Just 1 second. I will. Just 1 second. Change. Oh, here we go. You can use your camera with Sam. My It's not co-host. working. Can you see me now? No. You Should I don't make have him me a on the screen, co-host or? No, panelist. It's okay now. He can use his camera. I'm sure with that. Okay, no problem. How about I keep try you, and make him a co-host? Let's Do you want keep you on to the be screen. co-host? Turn on your camera again. Forget about us. We can see you, and our viewers can. Here we go. Now we can see you. Excellent. Yes. We cannot see you. I can see Mr. Samir. Oh, okay. It's working now. Yes. Okay, it's working now. Now it's great. So again, we are watching a video about Wollongong University and the diversity of the courses offered in the university and how beautiful that campus is. Can you please, Mr. Khalil, tell us and our viewers more about Wollongong University, where is it located, and about the great location and the great campus that you offer to your students? Yeah, certainly. The University of Wollongong is located approximately 80 kilometres south of Sydney. It's a coastal city with a population of about 300,000 people. So Sydney is very close to Wollongong. Students can drive there or even catch the train. And it'll only take them about 1 hour and 1 hour and 20 minutes. We're a comprehensive university, so we have over 340 different degrees on offer, from foundation programs, diploma, bachelor's, master's and PhD programs as well. We have some questions from our viewers about the programs you offer, so I'm going to jump right away to the viewers' questions, please. Sure. Do you have cybersecurity program in Wollongong University? Yes, we do. We do have cybersecurity and network security as well. Network information security. Yes. Because most of the questions we're having are related to IT department. For example, do you have telecommunication in bachelor? Yes, we do. Yes, we have telecommunication as both in the IT, and we also have telecommunications engineering as well. And what's the telecommunication engineering tuition fees, please?
It's 15,700 Australian dollars per. Sorry, excuse me. It's 18,700 Australian dollars per semester. It's 15,700, right? Yes, per semester. Are you there? Scholarships for the question is from a football player. He's asking, do you have special scholarships for football players? Unfortunately, no, we don't offer sports scholarships. Australia generally doesn't really have many sports scholarships, but our scholarships are based on academic achievement, so whether it be from high school or bachelor's degree. So we would offer academic excellence scholarships. Perfect. I'm translating the questions because some of the questions are in Arabic. Sure. Would you say that Sydney is now a safe environment regarding coronavirus? New South Wales state, in which Sydney and Wollongong is in, at the moment, over the last 10 days or so, we've been seeing less than 20 new cases every day. Beautiful. And that's pretty much steady all throughout the last 10 to 2 weeks. And there is a downward curve as well. So we hope that it will soon be zero. But everyone is practicing their social distancing and hygiene practices. So that makes obviously a big difference. Well, Mr. Halil, we wish you the best. God bless you. And we wish you safety and good health always. Thank you. For you and Thank everybody you. actually in Sydney and all over the world. And yes, let's tell our viewers about the application process to apply to Sydney University. How can a student apply to Sydney University? Yeah. So the application process, I would encourage everyone to utilise the services of IGEC. They have been a partner of the University of Wollongong for over 20 years, and not only the University of Wollongong, but all the other universities and colleges in Australia. So they're the experts in this, in advising students in the application process, and especially in the student visa process as well. So I would certainly encourage them to make contact with any IGCE office all throughout the Middle East. Thank you for your trust in IGEC company and the team. What is the average of IELTS that you acquire for bachelor programs? So it would depend on the actual program itself. So, for example, if a student wants to do law, we require a minimum of 7. However, for the bachelors, a 6 to 6.5 IELTS overall is what we require, depending, of course, on the program. Great. Allow me to talk to Mr. Anas and get back to you. Sure. Mr. Anas, Thank you. يسعد مساك. أهلا وسهلا. هو من القياديين بفريق ايجك اللي اليوم عم يحط بين ايدينا بشكل مجاني جميع الجامعات الاستراليه النخبويه، ويلي اخذوا خطوه متقدمه جدا بتنظيم معرض افتراضي هو من الاوائل بالعالم على مستوى الجامعات وخاصه الجامعات الاستراليه. استاذ انس، بدايه بدنا نتشكركم على هالخطوه العظيمه، ويا ريت تحطنا بالجو. شو يعني انه شركه ايجك يلي هي منظمه دائمه لاهم المعارض بالعالم، ويلي معارضها بتنتقل من دوله لدوله لتغطي جامعات العالم، شو يعني انه اليوم شركه ايجك تاخذ هيدا المنحى المتطور جدا بانها تنظم معرض جامعات استراليه اونلاين؟ شكرا لك استاذ سامر. بالحقيقه احنا يعني شركه ايجك بدات في اول معرض تعليمي كان في 2006 مع الجامعات الاستراليه والنيوزيلنديه، ومن 2006 كان عندنا معرضين سنويات احنا مع الجامعات الاستراليه والنيوزيلنديه
بشهر 4 وشهر 10 بشكل دائم. للأسف مع ظروف الكورونا في صعوبة لوصول مندوبين الجامعات في المنطقة عندنا الميدل إيست، فكان الخيار الوحيد اللي هو الفيرتشوال فير، إنه يكون سوليوشن موجود للطلاب حتى يقدروا يتقابلوا مع مندوبين الجامعات ويأخذوا معلومات ويأخذوا أبديت عشان وضع الكوفيد 19 كيف آلية الدراسة الأونلاين في البداية، وممكن بعدين الطالب يلتحق بالدراسة. فكان خيار الفيرتشوال فير هو الخيار الأنسب بالنسبة لآيجيك حتى تقدمه كسوليوشن للماركت في الميدل إيست كونتريز، ونتمنى التوفيق يعني إن شاء الله لطلابنا بخياراتهم مع الجامعات إن شاء الله. إن شاء الله. قديش كان هذا الخيار والقرار صعب التطبيق والتنفيذ على المستوى التقني؟ بنعرف أنه تجربة جديدة ومش سهلة أبدا على المستوى التقني، وقديش الطلاب قدروا استوعبوا فكرة أنه المعرض هو أونلاين؟ طبعا هو شيء جديد علينا وعلى طلابنا وعلى مندوبين الجامعات، وطبعا يعني كانت إدارة آيجيك ممثلة الأستاذ محمد النمراوي والأستاذ نهاد اشتغلوا كثير على التكنيكال وورك حتى نقدر إحنا نأخذ تريننج على استخدام الزوم كفيرتشوال فير كسوليوشن لطلابنا. لكن الأصعب فيه إنه كان إنه يكون هاندلي بالنسبة لطلابنا. فإحنا يعني عملنا أول فيرتشوال فير، لكن إحنا في فكرة أساسية إنه هو ستيل مش هاندلي بالنسبة لطلابنا يتعودوا عليه قبل مندوبين الجامعات عن طريق برنامج الزوم، عملية التسجيل الأونلاين والدخول على الغرف والخروج من غرفة لغرفة. أتوقع لسه طلابنا بحاجة لمعارض أكثر في المستقبل حتى يكون بالنسبة لهم هاندلي وقادرين إنهم يستخدموه بشكل سلس ويقابلوا الجامعات عن طريق الأونلاين. يعني نحن بنتوقع من شركة آيجيك تنظيم مزيد ومزيد من المعارض الأونلاين. هل بتوعدونا بالشركة آيجيك بأنه كمان تغطوا دول أكثر وجامعات أكثر بمعارضكم؟ هو صار واقع، حتى لو انتهى موضوع الكورونا الكوفيد 19 المعارض الفيرتشوال فير صارت واقع. احنا لازم نتعايش ونواكبه في شركتنا. فهو ممكن احنا حتى بعد الكوفيد 19 راح يضل في معارض فيرتشوال موجوده في الشركه، لانه الفتره هذه الزمتنا احنا نستخدم الفيرتشوال فيرز، لكن هي سوليوشن مناسب بالنسبه للجامعات، بالنسبه يعني فيها توفير للتذاكر، للاقامات، للفنادق، واسهل على طلابنا انه تريتش اليونيفرسيتيز الجامعات وهم جالسين في بيوتهم. فهو واقع انفرض علينا، لكن هو راح يظل مستمر كمعارض مستقبليه اكيد ان شاء الله. Beautiful, Mr. Halil. Yes. How good do you think that a virtual fair is for the student, and how good is it for the university? I think, you know, with the whole pandemic situation, the COVID situation, it really has pushed universities and companies to really think outside the square and start utilising the available technology in order to reach out to students in an innovative way that we haven't previously done before. So I think within the current climate, this is certainly a fantastic opportunity to speak to students who are, you know, thousands of kilometres away, and whether it be face to face or just on the phone. So I think it certainly has met its expectations in speaking to students and still being able to answer their questions. So it's been good, and I really appreciate IGEC or IGEC putting on this virtual fair as well. They to be commended for this particular virtual fair, and I'd like to thank them very much for asking me to participate. Well, thank you, sir, for your presence and for all the important information you shared with us. How comfortable are you as a representative to participate in the virtual fair,
And do you think that this kind of fair is actually paying well for the university? And my final question is, do you think that our students are ready for this kind of fairs? Are they comfortable with it? Did they get used to it yet? Yeah, I think I've been doing these virtual fairs since March now, and I think students all around the world have really started to embrace this type of virtual fairs, especially when there's been a lot of students who are now studying from home as well. So they are very much getting used to seeing their teacher on the screen instead of in front of them in the classroom. So I think the students are very adaptive anyway to new technologies, and I think it's a great way to move forward, especially within this current climate. Mr. Ali, it's been great to have you. As usual, please, we will keep in touch. Have a good day, and we'll meet up with you hopefully soon. Please be safe. Inshallah. Thank you, Mr. Samir. Good day, sir. أستاذ أنس. Good day. شكرا جزيلا للمعلومات اللي شاركتها معنا. شكرا جزيلا للمجهود الجبار اللي عم تعملوه بفرقة وشركة ايجك على مستوى الإدارة، على مستوى الموظفين، على مستوى الاي تي. العمل اللي عملتوه جبار، اللي عم تقدموه للطلاب وأهلهم خدمة ممتازة. نرجع منذكر أنه هي مجانية، وأنه مكاتب ايجك حاضرة تعطي الطلاب وأهلهم جميع التفاصيل والمعلومات اللي بتلزم لهم. نحن كشركة ايجك موجودين موظفينا بمكاتبهم بالدول العربية عبر مواقعنا، عبر تليفوناتنا. شكرا جزيلا أستاذ أنس، والكلمة الأخيرة لك. اهلا وسهلا، شكرا لك سامر على مقابلتك، ونتمنى لك التوفيق مع بقيه الغرف ان شاء الله، وان شاء الله لقاء اخر لنا. ان شاء الله لقاءنا قريب. الله يعطيكم العافيه ويحميكم. تحياتنا استاذ انس. مع السلامه. مع السلامه. فإذا من جامعة لجامعة، من سيدني، وولنكون، نيوزيلاند، وايكوتا، وكل الجامعات اللي مشاركة معنا اليوم اللي عددها كبير، عم نحاول نغطي قد ما فينا الجامعات المتوفرة. طبعا ما رح نلحق نغطي كل الجامعات، وعم نبرم على المندوبين يلي هن قادرين يعطونا شوية وقت بسبب ضغط الأسئلة والاتصالات والاجتماعات معهم. حنروح نحن وياكم سوا بركن نلحق كمان نعمل لقاء مع جامعة جديدة. حنروح على صفحة ايجك جلوبال على الانترنت، بنروح على صفحة ايجك وبننزل تحت شوي بالصفحة على الجامعات المشاركة معنا، بنبرم على جامعة جديدة. بركن بنروح سوا نحن وياكم على فيكتوريا يونيفرسيتي، ونجرب المندوب تبع جامعة فيكتوريا كمان نحكي معه
ناخذ منه بعض المعلومات موجودة على صفحة الجامعة، ونفوت مباشرة للحديث مع مندوب الجامعة بتقنية الزوم. كالعادة بنحاول نتواصل مع مندوب جامعة فيكتوريا بأستراليا. بنقول hello sir. بنحاول نتواصل مع مندوب جامعة فيكتوريا بأستراليا. يبدو مشغول مع طلاب. بنحاول انه نفوت على المحادثة، نشوف اذا بيقدر يعطينا من وقته دقيقتين، او انه بما انه يبدو عليه شوية ضغط خلينا نعطيه بريك صغيرة ونرجع له، لكن حنرجع نحن وياكم، خليكم معنا. فاذا عم يبلغوني من قسم الاي تي انه نحن استنفذنا الوقت تبعنا، غطينا الوقت تبعنا كلياته. بنتمنى بهيدي التغطية المباشرة لمعرض ايجك الافتراضي للجامعات الاسترالية نكون قدرنا غطينا اكبر جزء من اسئلتكم واعطينا لكم كل المعلومات اللازمة. بالنسبة لاي تفصيل لاي متابعة، مكاتب ايجك بالدول العربية حاضرة لحتى ان تجيب وتجاوب على كل أسئلتكم واستفساراتكم. مكاتبنا، صفحاتنا وأرقامنا وموظفينا والمتخصصين بالشق الأكاديمي بشركة ايجك حاضرين لحتى يساعدوكم بكل التفاصيل. بدي أتشكر كل الفريق، كل فريق ايجك، المدراء والقيمين واسم الاي تي. بدي أتشكر مخرجنا الأستاذ وسام بدرة. بدي أتشكر كل اللي قام على هذا العمل العظيم وقدر انه يوفرنا هيدي الجامعات المهمة. ونحن كمان نوعدكم بلقاء جديد الاسبوع المقبل مع الجامعات الامريكية والجامعات البريطانية وكمان جامعات تركيا. خليكم معنا، شركة ايجك حتجيب على قلب بيوتكم اهم جامعات العالم لحتى تقدروا تاخذوا منا كل ما يلزم لبناء ورسم الخطة المستقبلية لأولادكم. إن شاء الله الله يحمي أولادنا وأولادكم، وإن شاء الله الآتي أحسن بإذن الله. الله بيزيح عنا جائحة كورونا ونقدر نلتقى معكم بلقاءات تانية بشكل مباشر. خليكم معنا، تابعوا صفحات ايجك، حنحدد لكم بالسرعة الممكنة مواعيد المعارض للدول يلي حنستقبل جامعاتهم، أمريكا، بريطانيا وتركيا، وإن شاء الله نحن وياكم على تواصل. تحياتنا لكم.
IJEC Lebanon Overseas Educational Agency، طريقكم إلى جامعات العالم، أستراليا، كندا، بريطانيا، نيوزيلندا وتركيا. نقدم لكم الاستشارات التعليمية مجانية لجميع الطلاب، وتشمل كل ما يتعلق بالدراسة في الخارج في كافة مراحلها. مصنفة من أفضل 10 وكلاء حول العالم والأفضل في الشرق الأوسط، والحائزة على شهادة ISO 9001. IJEC Lebanon Overseas Educational Agency، طرابلس، شارع عزمي، بناية الحلوة، 06 427 102. واتساب 03 36 50 25.